Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Ya selamat kitai betemu baru bala kaban bala menyadi lebih agi kita kendang enda limpang nitih ka YouTube cherita ba YouTube tu nyalai ku arap ka kita nya semampai anak ninggal ka cherita tu ari YouTube kitai tu enggai ka kitai enda nemu bekeni ku pengujung cherita Bujang Lembau tu. Ya kitai udah ngelebus ari Tusun ti ke 68 diatu 69 nya alai kitai ninga ba tusun ke udah ditinggal kitai nyin tadi orang nya nyu begau ba rumah naga tauka rumah meringai laban ne sida iya nyin tadi deka ngau dek tesau ka sida ba rumah meringai tu tadi sama bela besaup berunding ka bekeni ko ngiga umban ke lenyau nya tadi. Nya alai dia kitai ninga nagai kampung anak udah terang bejaku madah ka iya nya minta saup minta tulung mih iya nya tadi. Nyadi ba puting jaku iya, iya bisi ngelekat ka sebarang sapa orang ka ulih mai umban nya pulai tauka nemu iya nya mih orang ka disadang iya nyadi menantu iya. Enda milih ka orang nya kait kupit au singkong belung. Buta mensena sigi dambi iya ke menantu iya. Pia ku iya nya tadi madah ba bala mayuh dia. Nya meh ku jerita weh lebih agi sida ke bujang-bujang orang ke empu rumpas. Semua sida nya gagit endar ati ninga jaku naga nya tadi. Laban ne semua orang nemu anak iya umban nya tadi indu ke Tau iya disebut kitai pemadu bajik di menua Batang Kanyau lebuh maya nya. Tau ke iya siku ari indu ke bajik di menua nya. Ni enda orang bala sida ke laki nya tadi nyu gidan ati sida iya bisi asai ke nya ka nurun tekala nya au ngiga umban tu tadi. Iya nya iya laban orang ke datai bangat mayuh dia penemu ke ke pansut ke pan mayuh ke. Bisi nya terus mai ngayau tang ni menua ke kayau deh laban menua orang ke naban kumban nya tadi ti sema iya amat ditaban ku orang enda temu sida iya. Sapa orang ke naban ke iya nya mensia ni mensia kati pendiau iya nya tadi. Ukai nya mimit rumah ke bemunsuh enggau sida maya nya. Bisi sekeda ne tadi. Mai nampung pengawa ngiga uman baru. Tang kati ku ngiga deh laban bekau iya nya endang nadai temu. Nya alai aum sida lalu enda ulih putus laban sida enda selubang penemu. Sida tuai-tuai baka Sadamu, Sameringai, Saningkan enggau orang bukai ke pugu berani da menua nya tadi. Orang kena sigi tuai kayau, tuai pulau. Orang ke tau pandang matak serang. Nadai entu tulihka penemu ke menyana. Nyepi utai tak lekat baka nya. Dia meringai lalu bejaku enggau Damu. Kati bakih unggal ti kitai ngaga keduran nyangka icha ka petara ke ngemata ka kitai tau nulung tau mandung ngantu kitai kitu ka pia ku iya. Amat nyunggal aku setuju uji tanya sida bukai ku ramu ka. Tanya siku madah diri setuju tanya siku baka nya ka. Dia sida ka indu indu lalu dasuh nyendia ke rengka kena orang miring. Piring kumbai kena ngangau ka petara enggau antu ke nulung sida iya. Sida ke indu pan lalu pegau ngiga rengka gaga utai nya tadi ka dikena nyendia ke piring. Laban endang chukup magang ne dia semua utai pan lalu tembu. Sida ke miring nya tadi ditanju urung iya pukul lima lemai enti jam kitai ditu. Iya meh sida baru deka berengkah miring. Dida disida nyau tingat ka tegung. Nai ni sanu nadai ayan pia ku sida ngiga iya. Entah enda nemu. Nadai ga meda iya bisi mindah tadi. Ku keda ga bejaku iya kena sigi selalu begulai enggau iya. Nyelai orang penyu begau ka begiga ka tegung tu tadi. Laban sida enggai ngelaung ke iya. Orang endang nemu iya nya tadi sigi tak raja berani. Nya alai orang penyu begau begiga ke iya nya tadi ni ke ngangau ke meh nya nyebut nama iya laban ku sida iya tentu enda jauh endur iya mindah. Ini maya kita meda iya tadi dah ku Meringai nanya orang. Ndai kitai makai tengah hari tadi bisi mih enggau kitai. Ku orang ke nyaut. Sebelah penai sebelah ujung tanju enggau ujung bilik abis diserangkap orang magang. Endur ngiga iya nadai ke sida tetemu ku iya. Ari penyu lemai selemai. Nadai nyalah ngiga kitai dah. Kai iya bisi mindah ke bukai kini. Ni kitai nemu pia ku saut sida. Meda iya lalu enda temu giga sida. Orang perlu majak miring udah nya. Nyadi diatu kitai ngelengka ka pengawa sida meringai ke miring da tanju lemai nya. Kitai ngena tegong ke lenyau enda temu tunga ari rumah meringai nya tadi. Sekumbang pengelenyau umban ari pagi kemari deh dia deh tegong tu. Enda lalu mupuk tusah ati iya. Iya berunding ngiga jalai. Baka ni iya tau nitihka umban lalu ngambi iya pulai. Ku jaku iya ke nemuai ngagai rumah aki iya meringai nya tadi endang deka ngabas peninduk umban. Tang enda mukai mukai ke umban ke deka ditapatka iya ka digagai iya tau lenyau nadai temu penua. Nyun dulu agi ga orang bukai ngerampas iya ari Tegong tadi. Bedau sempat iya datai dia, bedau sempat iya ngayap ngagai umban, umban penyu lenyau ditaban ke orang. Taban ke orang meh nya runding nya deh. Laban enda temu penunga. Iya semina udah meda mua umban ke bejuluk Lulong Bintang. Indu bajik di Batang Kanyau maya nya menya. Meda orang begau. Teguang tu diau diri iya. Iya enda memunyi enda bejaku. Orang bukai iya semina lebuh maya ke makai lebuh nya deh lemai nya ku jerita. Orang makai meh orang au enda sigi baka empa bala mayuh tang deh tudah tuai semina nyuap asi sesuap aja. Ati iya dian nya tadi begigit deka nemu sapa orang ke naban ke umban nya tadi. Aaa dia Tegong tu kelia ku orang weh amat berantu endar iya. Laban iya tau ngelesap kediri enti iya nangkin pengaruh taring belalang langit ke diberi apai iya Keling suba. Pengaruh nya ukai semina nemu ngasuh iya lesap. Iya mega ngasuh iya tegar bejalai lalu tan enda makai datai ke bebulan-bulan. Taring belalang langit nya di sakum iya begulai enggau emperegam bisu sereta enggau batu lemetak. Semua nya tadi dikelapung ke iya ba ujung sentagai duku ilang iya ke endang dipilih Teguh empu lebuh maya iya ke nemuai ke Panggau suba. Aaa nya kepuas iya ke gegenung kediri tadi dia Teguh lalu ngambi duku iya ada digusak iya taring belalang langit nya tadi weh dia Teguh perlu lesap ari mata orang ke dia. Iya empu agi mih dia tang deh sida enda tepeda ke iya. Ngelai iya lalu ngutun semua ngepan iya sereta lalu nyikap diri. Udah tembu nya tadi baru iya mupuk bejalai ninggal ka rumah aki iya meringai. Iya ke mindah nya tadi dah endang nadai madah ke orang nya laban iya enggai ke orang nya nemu pemindah iya. Maya jam iya nurun nya tadi kira iya tengah hari nampun. Nama deh angkat meh Tegong tu tadi ari rumah aki iya Meringai dia iya lalu bejalai nuju temuda ke alai umban lenyau ngiga buah senggang. Datai iya ba langkau umai sida umban tadi dia iya lalu niki lama iya duduk. Berati ke utai ke sebelah langkau nya tadi. Pening iya silik ke utai dalam langkau nya nadai agi bisi tepeda ke utai ke nyelai. Meda baka nya dia Tegong perlu nurun ke tanah iya lalu napat ke endur bala sida umban ke ngiga buah senggang. Abis munggu nya diperatika iya. Bekau sida ti ngiga buah senggang enggau buah tepus pan meruan da peda iya magang. Nyau kepuas iya ke bepeling-peling sebelah nya dia tadi nya baru Tegong tet peda ke bekau abi kaki kitai mensia indah enda baka orang ke betumpu. Iya lalu meremi sereta beratika bekau abi kaki nya tadi peda iya silik-silik ake udah nya. Semua rau enggau utai bukai ke semak nya dia tak kesai magang baka ke kena tumpu kaki kitai mensia. Malik Tegong ngagai pun senggang dia iya tak tepeda ke tumpa. Iya perlu ngambi tumpa nya. Apu tentu tu ngi umban. Pia ko peragam ati Tegong tu tadi. Ti enda salah ingat aku. Pasal ke bisi ku meda iya ngena tumpa tu lebuh iya nanggung pingai keruai ensana. Pia ko ati Tegong tu ai. Iya lalu nyimpan tumpa nya dalam milah iya. Nyadi Tegong pelalu angkat iya ari endur iya ke nitih kabi kaki orang nya tadi. Kira sepuluh depa mah ari endur nya tadi dia iya tepeda ke buah senggang nyau betegaring begulai enggau buah tepus. Iya pelalu ngetu baru dia iya berunding ngiga jalai kena iya nitih ke orang ke naban kumban nya tadi. Sambil iya berunding dia mata iya enda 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 ngetu-ngetu ga ginau merening utai kiba kanan ke mua ke belakang ke baruh ke atas. Iya nya tadi. Nyangka icha ke iya bisi tepeda ke utai ke nyelai dikena nunjuk ka penunga umban nya tadi. Nyadi hari maya nya sigi nyau dah lalu tengah hari. Taja pia Tegong nadai berasai lapar. Laban iya nya bisi mai pengaruh taring belalang langit ke ngasuh iya tan enda makai datai ke bebulan. Nyadi temuda madang senggang nya tadi nadai tentu batang jalai laban ne utai sebelah belah nya dia tak lenat magang da kena pansa orang ke begiga ke buah senggang enggau buah tepus ne tadi. Nyau ke puas iya ti duduk dia tadi berati ke jalai. orang ke naban kumban lalu nadai ga Tegong tu nyengala bisi peda ke batang jalai orang ngemansut kediri ari temuda nya. Dia iya lalu angkat sereta mindah ari endur nya. Iya lalu nurun ke baruh lalu nuju sungai siti iya nya enda jauh ari endur iya ke duduk nya sungai nya. Sungai nya tadi enda iya entara temuda madang senggang nya enggau kampung tuai. Datai ba sungai nya tadi dia iya lalu meda sungai nya tak bekerangan lalu ari ulu nya mimit bisi lubok ke numbas iya pemesai. Ari ili lubok nya tadi endang kerangan besai ti landai sereta manah bendar alai ngetu. Datai ba lubok nya tadi dia Tegong lalu ngetu baru bediri ba kerangan nya bayam pemanah tempat nya tadi. Dia iya bisi peda ka tebing sungai muak ari kampung tuai nya tadi. Te baka ke bisi abi kaki orang betiki masuk dalam kampung kian. Mansang iya kiya peda iya abi kaki nya tadi agi baru bekau india orang nya tadi. Bekau orang bepaut ba anak raras niki lalu mangai kediri ngagai pala tingkah tebiang nya. Ti baka tu tentu tu bejalai orang ke naban kumban nya. Pia ko ati Tegong dalam din. Iya penelung kecit ari kerangan nya tadi lalu mangai kediri datas din. Datai iya ba tanah kelandai din tadi Tegong penelung tu baru iya berati ke kuing enggau tunga pejalai orang nya. Nyau ke puas iya ke malik ke kiba malik ke kanan ke mua ke belakang dia iya bisi tepeda ka pelepi jari orang tak nunga ngagai matahari mati pejalai orang nya. Iya perlu nyidi bekau pelepi jari nya tadi. Puas endar ke iya ke gining eh laban pelepi nya tadi enda pisit deh. Nyau pemuas iya ke ngiga nya baru bisi tetemu ke nya baru. Titih ke iya ke jalai orang nya tadi. Nyadi hari maya nya endang udah jauh ngalih. Nyau kelama-lama iya ke nitih ke bekau nya tadi dia iya ngasai ke menua ke dek tengah iya tadi tak nyau lain asai. Terubah tadi matahari nunga ke menua iya uhh nama nya nunga agi mua iya tang nyau ke lengah lengah tadi dia matahari penyu pulai ke belakang iya. Eh nyelai endar menua tu. Dini enda. Menua orang ti naban kuman tu. Pia ko runding Tegong nyadi hari nyau majak baruh. Dia iya tak majak kenu iya bejalai nitih ke baka orang nya tadi. Titih ke iya berari ari ari ari. Lama agi pelepi jari ne tadi nyau majak pisit agi. Kayu ti dipatah ke orang tadi. Tak baru layu daun ne peda iya. Ari pinyau lemai endar. Sebuti ke peda munyi ngingit maya nya iya perlu manggai ba tanah tinggi. Datai iya dia iya lalu merening ke baruh peda iya bisi sungai da baruh dia. Seberai sungai nya menua te baka ke babas baruh. Indah enda baka temuda orang langgang meniga empat taun. Sapa enda murah empu menua tu ditu ku ati iya. Manah ku ngili ke sungai tu. Ku runding tunah tuai dia tadi. Kira sebatang ruku pia meh iya udah mindah ari endur nya. Dia iya lalu merejuk nama nya. Nerjun kediri ngagai ai sungai kin. Ai nya manah endar chiru bekerangan. Peda ikan mayuh endar. Tau sema jaku tak tumbuk ngena kayu sengapa pan ulih mih ikan nya laban nyu. Pemayuh nama nya tadi ikan dia deh. Nyengala mayuh engka menua nya jarang endur orang begiga jarang dipansa orang kini. Nya alai ikan nya bangat mayuh enda ku nya tadi. Ya. Semah engka bisi ka memesai pala mengulai ngan bala asa kurung ikan bukai dia. Ada ngenung enda lama iya meda menua nya bangat mayuh enda ikan. Taja pia iya enda peduli ke ikan nya tang majak bejalai belama-lama ngili ke sungai nya iya nya tadi nadai niki ke atas agi iya nya tengili ke sungai nya berari. Keleju-leju iya penyu datai ba kerangan landai. Ari ulu kerangan nya dia bisi lubok siti. Iya kitai ngira tegong tu ke bejalai nya tadi ne jauh penapat ne udah. Kitai enda nemu ni nangka menua ke udah ditujah iya. Laban iya tu bejalai iya sigi enda enda ngasai kediri laban ne orang berantu tu deh kitai ninga iya lebuh iya ke seduai kilat agi dibai apai iya begulai suba. Asai ke enda bejalai tak terebai-terebai asai kaki tadi pe nya terengkah ba sungai siti terengkah ba munggu siti datai ba bukit siti. Nya alai tak nadai nadai pemerinsa nadai pemedis iya nya ke mindah tadi. Anang iya nyadi diatu iya ke endang sigi nya Bujang Raya pengaruh mayuh udah kena iya nya tadi. Nya alai iya ke nengah nya tadi nengah menua endang sigi enda berasai nyepi utai nyu datai menua siti menua siti nyu lain utai da peda iya tadi tai iya enda peduli ke nya. Nya alai nya pulai ke nya tadi ni penyauh menua nya kerangan ke dipeda nya ari menua sida aki iya meringai nya tadi kitai enda nemu tan jauh nya udah. Tau jauh laban ne orang ke empu jerita tu nadai madah ke nama menua nya. Menua nya kitai enda nemu. Semadi kita nyau ninga ke cherita tu ke ujung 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 agi baru kita nemu dini endur penerengkah Tegong tu diatu. Nya alai nya tadi lebuh iya ke meda kerangan besai nya landai deh ari ulu kerangan nya bisi tepeda ke lubok dia. Dia iya ngetu nama tetap baka kerangan enggau lubok ke tepansa aku tadi tu. Pia ko ti Tegong nyelai endar utai nya deh. Iya pun lalu betiki ke tempat nya dia berati ke utai nya dia. Perening iya ke tebing tingkat tebing. Peda iya bisi ga bekau kaki enggau abi jari orang bepaut niki ke atas. Ooh udah magi tu aku tu keduan antu nya. Dasuh iya bejalai bepusin-pusin. Pihak ko Tegong ila asai anu nya ti tua betemu mua. Anan deh bangat nguma kediri beduan aku idup-idup tu. Pia ku iya mutap kediri. Ngingin pa lalu memunyi laban hari nyau belabuh silau. Nyadi Tegong lalu ngiga tanah tinggi agi. Alai iya ngaga serudu endur iya bemalam malam nya. Iya enggai agi mindah ke bukai ke meda hari nya nyau udah petang endar. Gaga iya langkau serudu ari atas kerangan nya tadi dia malai iya nya tadi ngenduh diri malam nya. Iya enda tentu ka tinduk berunding ke jalai enggau pemindah iya hari siti. Enda berasai sepi iya ari pinyau ga kerebak tawas. Sertai dani pagi nya deh dia iya lalu nurun ngagai kerangan di baruh din tadi empungas mua iya. Tembu iya empungas mua iya tadi dia Tegong Palu beputar baru. Manah ku. Nguji ngulu ke sungai tu lalu nuju bukit ke tinggi. Ngambi ke bisi alai ku ninjau rampa menua. Pia ku runding iya. Laban iya ke nyau ngai kiruh agi ngiga bekau nya tadi dia Tegong tak tak ngati kediri iya bejalai tadi. Laban ku runding iya enti iya nya betemu enggau orang kini tauka. Sebedau nya iya bisi tetemu ke bekau orang nya baru. Enggai ke iya tak keduan orang nya baru ga. Baka ke udah nya bepusin pusin pusin dia berapa enda jam udah tebasau dah. Laban orang ke digiga iya nya nama berantu. Nya alai iya pa nyu tebantai isin orang lelaki nya udah nya weh. Tada digusak iya semua pengaruh ke kemisi ke iya dia. Lebih agi iya ke diberi apai iya Bujang Lembau enggau ulih iya da Panggau Libau suba dia iya pan lalu ngasai ke tubuh iya ada lempung ah nih munyi ku aku tadi tu. Nyau ulih nagang kaki iya ke deka nyingkang. Dia tegong perlu bejalai, bejalai meh iya nya tadi ku ati iya. Tang meh kaki iya tadi tak asai ke enda terengkah di tanah. Sepi iya laju penapat. Kira ke nyu setengah bejalai tengah terebai meh iya reti ne tadi. Nya asai, asai ke begulai enggau apai iya Bujang Lembau ku iya. Penda berasai iya mindah ari bukit sigi agi bukit sigi mansa sungai siti mansa sungai siti. Sungai ke mit tadi ukai berapa iti udah dep raka iya. Nyau ke lama lama tadi nya baru iya rembus ba kaki bukit sigi. Perening iya ke atas peda iya bukit nya umas iya peninggi. Iya pelalu niki bukit nya ke atas gin. Enti iya baka kitai tu niki bukit nya ku jerita enda ulih sehari endur ti manggai diri ngagai tuchung gin. Tang laban tegung tu ke berantu dia enda berasai dia mengkabit sebelah tebiang nya tadi lalu bepaut sebelah urat kayu iya perlu manggai ba senggal bukit nya. Dingai tang ngemau munyi ruai weh ba ujung senggal bukit nya tadi. Enda jauh iya bejalai ari nya dia iya peda ka balai ruai besai balai ruai nya da peda iya. Ooh tentu orang ke munyi nya ngempu balai tu ku ati Tegong. Perening iya tunga ke atas bukit. Peda iya tak numbas iya peninggi bukit nya agi bedau uhh tiki iya endur iya manggai kediri ngagai tuchung bukit nya deh. Rampa menua majak ayan nyu nyamai ne tinjau iya ari bukit nya. Enda lama de nya tadi iya perlu manggai ba puncak bukit nya. Peda ita ngaras weh baka paras Bukit Lesung. Tanah dia balut lumut kayu nadai bebesai. Abis iya besai meh mesai betis enggau pala. Tetampak menua ditimpai iya ari endur nya tadi. Perening iya ngagai tunga matahari mati. Dia iya tepeda ke tatai bukit panjai. Panjai bukit nya tepeda iya. Tatai nya lalu ngunjur nuju ngagai menua Batang Kanyau. Iya mega bisi tepeda ke sigi agi bukit tak muram-muram umas iya penyauh ari endur bukit ke alai iya bediri nya tadi. Perening iya tunga kili. Dia iya tepeda ke batang sungai siti besai batang sungai nya peda iya kena banchak mata panas ke udah majak chundung. Dia sungai nya tak bekilat indah enda baka ke meda ular nabau ngerarau diri. Danau pan bisi meh ba menua. Bisi menua iti danau da dipeda iya besai danau nya ulah linang ai danau nya ulih peda iya ari bukit nya. Ba atas uhh puncak bukit nya nyamai bendar berasai chelap ribut kesut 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 bepuput. Taja pan kena panchar panas tang hari enda angat. Nyelai nyepi hari iya tadi nyau majak baruh dia Tegong lalu berunding bemalam ba tuchung bukit nya tadi. Laban iya ke agi rindu meda pemanah rampa menua ke ulih tinjau ari endur nya tadi. Nya iya bedau ka ninggal ke bukit nya iya. Nyelai iya pan lalu ngaga pelasar. alai iya ngenduh kediri. Nya alai selama-lama nya tadi sebedau iya ke ninduk kediri dia Tegong tu bayam pemanah bintang nya baka ke ditabur ke langit din. Iya nyau kenang ke umban. Tak asai ke bisi dipeda iya mua umban lebuh iya ke merening bintang di langit din. Udah ke ensumbar umban nya lulong bintang nih ni enda deh kait ba ati iya. Aruh iya meh umban tu bejuluk lulong bintang. Pia ko Tegong bejaku dalam ati iya din. Nya alai ngetu dulu ga ku au sebedau kitai nampung iya ngagai tusun ti ke 70. Lalu aku arap ke kita nyin tadi enda ninggal ke tampung jerita tu Bujang Lembau Pematau Menua anak Tegong Remaong Sana. Kitai diatu nyu ninggal ke Bujang Lembau tang kitai nyu ninga ke cherita anak iya. Au siku eh ke benama Kilat nyin tadi baru udah tetemu ke ambai iya ke benama Sema nyadi enggi Tegong tu tadi baru temu ke kitai orang ke enda dikarap ke iya deka dabas iya deka Endur iya ngayam te nyudah taban ke orang bukai nya. Nyadi diatu iya benung ngiga napat ke sapa orang ke naban ke umban tu tadi. Nyadi mansang mansang dikenang kitai ba tusun penudi au mupok dulu aku. Bye bye. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngatu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampak rita, pandai ngerintai cherita rindu didinga. Ho ha! Tumas oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu. Iya sigi nemu manah nyawa pandai becherita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali dia. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah enda mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinga batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang. tajam sepulang jana.